массаза хиннаб дика эпсараш, паччахьалкхен тешаме болаш, тӀема гӀулакх дика довзаш, денал биза бола къонгаш. Вай истори оагӀонашка вай хьажа доладелча, из къаьга хьагуш да вайна. Хьалхарча мухӀаре лаьттаб, дилла. Тахан вай дай ларагӀа дӀадолхаш да вай. 2022-ча шера денз Украине дӀахьош я лаьрххӀа йола тӀема операци. Цу юкъе турпалий гӀулакхаш гойташ, дакъа лоацаш ба вай болхлой. Донецкера, Луганскера бахархой лорабеш, зуламан никъ юхатохаш, шоай синош дӀаденнараш ба дукха. Царех цаӀ ва Албакнаькъан Мусай Ӏабдул-Ӏазиз. Хьалха болхачарна юкъе нийсвеннав из цига. Даьла кхел хьаэцаш мара, Даьла кхел ламаш вес. Даьла кхел хилара цига вагӀа хир. Ший вагӀа паччахь декхар кхоачашде вагӀа. Даьла кхел хилара, Даьла кхел дӀавиза вер. Паччахь гӀо де латтар тхона, ший тарлуш бас. Особое внимание е аьнна, из указани даьннай цо. Тхо дӀадахача метте больнице кхыча тхона из дукха. Тха третий этаж, со хьатӀавала магац, ца мула. Цига Ӏокъал ухаш, лораш, иштта внимание йо тхона. Из паччахьагара ма дий. Сай ва аьнна яц. Хьо Нальчике ваха везе, хьа Буро тӀа ваха везе, Берсаьра тӀа ваха везе, со дӀавуга. Паччахьа больнице со дӀавуга, со гӀолла. ВӀашагӀдаьлча, ший балха тӀера вала возможность корайоагӀар сона. Иштта вар юртарча нахаца. Или балха дӀаводаш, хьо дӀа авари яь, саг лазаваь моттиг нийсъелча, ший балха бете, из больнице дӀавугар. Хьо балха ваха веза, хьо хьавала яхаш а вокхар. Иштта, укхун тезет хьабаьхкачар хьадийцар аз дусар. Аз. Цар магура, магура, тӀаккха юртарчарна магуш хилча, дика ма дий из, царна дика ма хой, со фу леладаьд. Я, он со уж ду, хӀама дукха дийцад цар, иштта дора укхо, я. ХӀанз укх цӀагӀара да дитий. Ший новкъостий коа хӀама де дезаш хуле, вале, цун гӀо еш моттиг хуле, цига водар из. Укх юрта тезет хилча, утро навес хӀама еш хуле, эггара хьалха вагӀе цига дӀаоттар из. Тезет долча метте, цига кхоалла хӀама е, цига эшаш дола хӀама. Иштта хӀамаш. Со раьза волаш дохкар сона. Ва вали. Тахан ер Ӏабдул-Ӏазиз тӀара дай ГӀалгӀай мехка, Нохчий мехка дукхагӀа болча дикача наха юкъе цӀихеза болаш, дина бохкаш, вайнаьха мотт ховш, вайнаьха Ӏадат леладеш, мажлисе болаш, тахан баьхкарга ховргдолаш, баьхкача фусам-даьшта чӀоагӀа дика хетар хулаш, хийла мажлис со ма йоалаш, иштта дикача наха хьаваьнна саг ва ер Ӏабдул-Ӏазиз. Чади Хьасана виӀий воӀ ва ер, Мусай воӀ Ӏабдул-Ӏазиз ва ер. Тахан ер Ӏабдул-Ӏазиз хетаргахьа бер долча хана денз довза ала йиш йолаш да вай. Кхувш воагӀача хана денз тешаме, укх кӀаьнка долаш дола хӀама бӀаргагуш, бенначара доагӀашехь, гӀулакх хьозилга оал алций, цу тайпара ше воагӀашехь дий, ше хургволга ха а хайташ хьавена кӀаьнк ва ер. Тахан вайнаха дика волча кӀаьнках Дала мел дезаш дола куцаш укхун дегӀаца дохкаш дар. Хьоца вӀашагӀкхийтача эхь хетар, эздел хилар, хьоца гӀулакх лацар, хьона новкъост хила хьажар, шийгахь долча оагӀорахьа, сел зӀамига воллашехь боккхийча наьха хьаькъал долаш, тамашийна сабар долаш, иман долаш дика кӀаьнк вар ер. Тахан ше вахача хана, со укх фусам хьачу ухаш, укх юрта со вахача хана, тахан укхул дика волаш вола дезалхо, даьна-нанна атта хургвоацаш, иштта дика дезалхо вар ер. Тахан ламазе, мархе дӀадаьнначул тӀехьагӀа, цу даьца-наьнаца цхьа дезалхо дика хинна вале, сона бовшарна юкъе, эггара дика даьца-наьнаца хинна дезалхо ва-кх ер. Тахан даь-наьна дог дар-кх ер, даь-наьна дегӀ дар-кх ер, цар са дар-кх ер ала йиш йолаш. Иштта имане а волаш, цӀа хьагучахь, цӀа цу даьна-нанна цӀи хир волаш бӀарахьежа вац ер. Из доккха совгӀат да. Цунга хьежжа Дала укхун ший тӀехьа тӀайоагӀа тӀехье, иштта Дала беркате тӀехье еннай укхун. Тахан новкъа водаш хилча, шоссе саций, машен Ӏосоций, тӀера Ӏо а ваьле, ма вала Ӏабдул-Ӏазиз аьлча, а, хьона фу эш хьажа воал со. ДӀавига везий хьо, аз дергдола вошал малагӀа да хьона. Тахан ше мел вахача хана, валлахӀи, дера, укхун тӀехьа, укх юрта хургвац, укхун тӀехьа мудар ала саг хургвац. Футтарийн оале мудар ала саг хургвац укхун, иштта дика кӀаьнк вар ер. Пригородни районе Янкъонгий-Юрта 1988-ча шера ваь хиннав Албакнаькъан Мусай Ӏабдул-Ӏазиз. Вознесеновске 1995-ча шера хьалхарча классе деша вахав из. 2010-ча шера паччахьалкхен декхар дӀадала аьнна, эскаре Ӏамал де вода Ӏабдул-Ӏазиз. 2015-ча шера Эбарг-Юрта латтача воински часте контракт язъе балха аравоал из. Лакхе латта эпсараш раьза болаш, балха декхараш кхоачашдеш, новкъосташца хоза гӀулакх леладеш чакхваьнначарех ва Ӏабдул-Ӏазит. ЗӀамига волча хана денз цӀаьхха, хӀанз ишколе волча хана, цхьадар ма хулий бер, дий хьона, геттара харцахьа долаш, иштта воацаш, дий хьона, цхьан цхьа хулий барин воацаш, дий хьона, бераш царна ший хана долча хана, цар царна та а товш, дий хьона, иштта воккха а хинна, дий хьона, ер, дий хьона, балха дӀаараваьлча хьа, тхона, массанена, новкъостал деш, ший даьга-наьнага дика а хьожаш, тӀаккха ламаз-марха долаш ший, дий хьона, новкъосташца, царца та а товш, дий хьона, хӀанз цу Хашагульгов, цунца царна а, дий хьона, чӀоагӀа, дий хьона, хоза дика, цунца отношени а йолаш, цу, из раьза а волаш, дий хьона, ший балха моттиг хиннав ер. Тхона тахан, дий хьона, бакъдар аьлча, чӀоагӀа, дий хьона, цхьа оагӀув Ӏобаьннаб тха ер дӀаваларах. Тха оагӀув бар ер. Ший даьца-наьнаца дика вар, дий хьона, сона а дика хургва, наха а дика хургва, даьца-наьнаца воацар цхьа нах ма чу. ГӀулакха дӀа-хьа ваха везар а, иштта цу гӀулакха а, дий хьона, из вообще, цунна из дӀахайча, дий хьона, хӀама дӀаала дезаш вацар. Иштта тха оагӀув бар-кх ер, лоацца аьлча. Балха вахар дагаваьнна дар, ер арме вахар. Арме яьккха цӀа ма венге, дий хьона, Троицке часть хьа ма йийллайрий цу хана, хьайийллайра, тӀаккха цига, дий хьона, балха араваьлар-кх ер. Даьца, тхоца, массаца барт а болаш, хоза дика зарплата долаш, моттиг яр, дий хьона, раьза волаш, ший балха тӀа вар из, ший болх бора цо. Дика кхеваь, эггара лакхера гӀулакхаш Ӏомадаь, наха везалургволаш оамал шийх йоаккхаш зӀамсаг вар Ӏабдул-Ӏазит яхаш, тешал ду цунна из вовзаш мел хиннача наха. ЦӀагӀа, балха массанахьа кхоавеш, шедар карагӀдоалаш, хьинар долаш, кӀезига воацаш хиннав Ӏабдул-Ӏазит. Цу тайпара зӀамсаг къаман ва ала а тоам болаш, иштта тешал де йиш йолаш хилар доккха ираз да. А тахан цу ше волча метте, укхунца балха боахкаш цхьацца бола нах ма бовзий хьона. Тха цигара ва из аьнна, хица Ӏа доаккхал де йиш йолаш кӀаьнк вар ер. Тха ва из, са новкъостий воӀ ва из аьнна, Ӏа майрра ала йиш йолаш кӀант вар ер. Иштта ший хьаддала декхар кхоачашдеш, хьакимашта мутӀахьа волаш, Далла мутӀахьа волаш дӀаваха саг кӀезига ва вай. Масса волча хьакимо могавеш, шийца хиннача новкъосташа могавеш, новкъостий оагӀув бар ер. Сабаре волаш, кӀаьда-мерза а волаш. Эздий къонах вар ер. Цига дӀавахача метте дӀакхаьча дукха ха ялалехь, хӀана, тахан паччахьа чу гӀо аьлча дӀавахав-кх ер. Хьай декхар кхоачашде къонах мо дӀавахав хьо, цигача кхелхинний хьа. ХӀана, е мо дика бараш шийна ца безаре, Далла дӀаэца моч бар ераш даьна-нанна безашехь. Шийна Дала дукха вийзан дола дӀаийцарг хилар Дала. ХӀанзчул тӀехьагӀа Мусар дог хьоастадолаш, дукха дикаш кхозаш бӀаргагойла ахана. Къахетаме волча Дала ший эггара дикаш ялсмалча нийсвойла ер. Е мо кегий нах, аз паччахьашка дергдар дехар, белгалбаха а беза. Акхарна кино даккха а деза. Тахан истори хьае, Ӏоехка еза акхарех. Тахан цига баха-баха, бов денал хинна кегий нах бий, уж вай къаман сий доккха кегий нах ба уж. Тахан паччахьашка шо доахтадале баркал оал аз. Ишколе шийна хьехаш латтача хьехархой сий де ховш, царна дукха везаш, царцара юкъмоттиг лакхача боараме лелаеш хьавенав Ӏабдул-Ӏазит. Ха-зама дӀаяха яле а, из вицвенна вац царна, цох лаьца ала дош а, де а тешал а долаш ба уж тахан тӀехьа. Албаков Ӏабдул-Ӏазит, номер 1 йолча школе тхо болх долча хана цига дешаш кӀаьнк вар. Юххьанцарча классашка дӀаволавенна, йисте яьккхар цо школа. Фу дешархо вар аьлча, Ӏабдул-Ӏазит, дика дешаш чакхваьнна кӀаьнк вар из. Школе чӀоагӀа дешарах кхеташ вар, берашца массанеца тарлуш вар, массанена везаш вар, воккхачоа, зӀамигачоа. ЧӀоагӀа цхьа сатем, сабар долаш кӀаьнк вар Ӏабдул-Ӏазит. Дика дийша чакхваьлар из школе. Иштта кхыча тайпара хила йиш яцар Ӏабдул-Ӏазит, хӀана аьлча, хоза шиш болча цӀагӀара араваьнна кӀаьнк вар из. Да Муса, нана Хади тхона массанена бовзаш ба. ХӀанз а укх тхоаш дахача метте дах тхо, укх юхе цхьаннахьа да тхо. Даьни нанни чӀоагӀа дика накъавоалаш кӀаьнк вар из. ХӀанз ший цига беш болча балхал совгӀа, дукхаза хозар тхона хӀанз укх хьехархой тхайла, бераш дага ма доагӀий, дикадараш хӀаьта дагадоагӀа, дукха ха яьлча. Ший цу балхара мукъаваьлча, укхаза метте шийна цхьацца болх лохаш, укх тха посёлке хоза болх беш хулар Ӏадал-Ӏазиз. Иштта хургвола саг иштта ва-кх хьал, даьна-нанна отпуск хилча тӀехьа са ца луаш, новкъосталаш ба-кх яхаш, дувцаш дагӀаш хулар тхо. ЧӀоагӀа халахетар да из даьна-нанна, царна санна халахет из малхазачоа, массанена везаш, эшаш саг вар Ӏадал-Ӏазиз. Дала цигара мотт даькъала йойла цун. Ший доттагӀий лоархӀам чӀоагӀа лелабаьб Ӏабдул-Ӏазиза. Царна эшар хьалха тотташ, ший гӀулакхаш юха а доахаш. Цудухьа хиннав из цар иштта кхоачара, хьамсара, воккхагӀа вола воша санна. Ӏабдул-Ӏазиз дӀакъастар цун цӀагӀарча наха мо хӀама дац аьнна хала да царна а. Ӏабдул-Ӏазиз чӀоагӀа денал долаш, яхь йолаш, эхь-эздел долаш чӀоагӀа дика кӀаьнк вар. Тахан дӀалахьаш кагийча наха хӀума хой из, укхаза хьавахачарна, баьхкачарна, массанена. ВаллахӀи, биллахӀи, вар-кх хӀама аьлча, моллагӀа хӀама тӀехьашка варгвоацаш, эсала воацаш, яхь чӀоагӀа йолаш нахаца. Тхо с 15-го года долаш дар. 2015 года цхьана арадаьлар тхо болх. Дукха ха юкъе йоацаш. Цига дахар цхьана дар тхо КамАЗ, КамАЗ водитель вар, са командир орудия вар, са КамАЗ командир вар са. Ӏабдулла тхо, тӀаккха дӀалийгаш тхо цхьан дийнахьа дӀадолхаш, КамАЗ йийха дисар тхо. Наькъа ах наькъа дӀакхаьчача. ТӀаккха из КамАЗ кхы тоае иштта возможность яр, пока что сабар де аьнна, цига дисар тхо цхьана, дукха даьгӀар тхо цига цхьана. ТӀаккха рузкъа хинна хургда-кх цун ший. Тоаяь из КамАЗ Ӏочудолхача дийнахьа Ӏабдул-Ӏазиз дукха пӀаьздеш вар из де. Да дагавоалаш, чӀоагӀа да дагавоалаш цун. Аз хӀанз да вувцаш. Ший цун вац, ший Ӏоажал хилара тӀаяьраш хинна хургда-кх цун из. ТӀаккха Ӏочудолхача Ӏабдул-Ӏазиз тӀаккха из де дезара каьхат доаллар цун киса, цӀавола аьнна, цӀавийха, да могаш воацаш ва. Со тӀехьашка ваьлча, нах эсала ваьннав аьнна мотт да со, Ахьмад, бакъдолаш дий. Нах дӀаболхаш дӀаваргва со, ма из де, варгвац со тӀехьашка. Шо долхаш хуле, шоаца воах со, аьнна. ТӀаккха командир ший хилара со хьалха хьавекхаш тхо царна. Из а воша ши кӀаьнк виъ вар тхо цхьан КамАЗ чу. Хьалкхачар, хьалкхача де, кхо ди даьлар. Ӏуйранна дӀадаха цхьацца гӀулакха хинна тхо хьатӀадаьхкача тӀехьа. Лесполоса Ӏайиттар тхо. КамАЗ ара латтар цу, тхо тхоаш лесполоса юкъе дар. Аз КамАЗ салаьхка ухийташ йолаш, дӀалаттача Махьмудага аьлар аз, из де дезара, бус латта хьаяь са аьнна, кхоъ цхьана багӀар ахиша. Аз КамАЗ метр 10 гаьна латтар аха нихи. Аз хьаяь аьнна, кхоачаш со шийга кхайкача, кхозлагӀа со кхайкача тӀема, аз бус латта хьаелланзар сона цу дачо. Ер царца вагӀар. Бус латта яхьаш хьатӀера вувар, дац цо вувар, иштта Ӏочукхийттар-кх из. Ну, цига лаьтта дадаш дий, Тимур яха кӀаьнк хьакхайкар, Мухьаммад аьнна. Тхо дӀатӀадайдар, дӀатӀадайдача тӀа, шаккхе лаьтта уллар. Юха уж КамАЗ хьачубехка сай. Цигара тхо дахар, юха хьалта лораш болча лакхе. Цига лора дӀатӀакхаьчар тхо. Цига вож вар, дагара шахьадат доахаш вагӀаш са дӀадахар, вокхачунна Хадзиев Тимур. Ва Ӏабдул-Ӏазиз тӀа а дена, лергехьа ваха, аз шийна шахьадат дешаш дагара из деш тхо доахкаш а. Тоже иштта дӀакхалхар хилар вона. Ший Ӏоажал хилара. Ӏабдул-Ӏазизаца цхьана балха хинна саг ва со. Ала хӀама дац, цо чӀоагӀа дика зӀамсаг ва, нахашка, кегийча наха юкъе лоархӀаш зӀамсаг ва. Кегийча наха юкъе чӀоагӀа лоархӀаш, дика зӀамсаг волаш чакхваьннав из. Дала ший гешт долда цох, Дала ший къахетам болба цох. Ӏабдул-Ӏазизаца цхьана 503-й полке болх баьб тхо, цхьан взводе хиннад тхо. Ӏабдул-Ӏазиз тешаме новкъост волаш, массанена, дий хьона, дика цӀи йоаккхаш хьавена зӀамсаг ва. ХӀанз а, е дӀаваьнначул тӀехьа вӀашагӀкхийттача тхо, деррига дагӀача хана, цӀа дӀадаха дац тхо. Ер дага ца вохалла, хьа ца велла, денал довла, яхь йовла хьавена саг вар ер. Встретить баь хьалхабоалача хана цхьана хиннад тхо. Цига, дий хьона, из хул дийнахьа дӀа-хьа къастар тхо. Ну, батарейла разный хиннай тхо, тхо реактивный хиннад. Ер гаубичный вар. ХьавоагӀал, дий хьона, Дала, из кегийча наха запись йолаш, из цу последний WhatsApp яйташ. Валарах Даьла кхелла, дий хьона, вай дӀадола моттиг яц, валарах кхералла вац, дий хьона. Да дагавоалар цо постоянно. Саг хьаваца да вий, из постоянно да вувцар цо. Даьга хьалха саг хилча, сагот вац цо. Валарах хӀамах, дий хьона, юха из лугвола вар, даьга хьалха саг хилча. Иштта вар Ӏабдулла, оамала хӀама. Ваха везал, вала везал моттиг хилча, дий хьона, валла, дий хьона, тӀехьа лургвоацал, уйла ергйоацал, мел долхо аргдолаш вар, хьавар мара юкъергйоацал. Дала гешт долда цох, Дала къахетам болба. Даьхе езар, майрал, Кхеравенна юхаваргвоацаш хилар хьокхар бахьан долаш, Ӏабдул-Ӏазиз белгалваьккха хиннав грамоташца, майдилгашца, совгӀаташца, баркал оалаш долча каьхаташца. Ӏабдул-Ӏазиз дӀакхелхачул тӀехьагӀа цун цӀен нахага хьаеннай денали орден. Ӏабдул-Ӏазиз дукха ха яьккха яц укх дунен тӀа. Бакъда вахар къаьга сирда хиннад цун. Сесаги ши бери дисад цун юхе. Дала къахетам болба Ӏабдул-Ӏазиза. Ваха вийрза моттиг Дала даькъала йойла цун. Бисарашта сатоха, сабар, иман лолда. Цу тайпара бола къонгаш хьакхебе Дала аьттув боаккхалба вай.